al-izharu, al-izharu. Hamzatul wasl, lam ta'rif, hamzatul qat'a, leke wa, baca sakin, ha, baca amuk fathah, baca aliful madiyah, akhirnya sudah baca ra, baca dhamma, al-izharu. Hamzatul wasl, lam ta'rif, hamzatul qat'a, wa sakin, ha fathah, aliful madiyah, na suka baca ra'u dhamma. Yami bale, hata yami bale. Yali kwa hata kompanda. Kompanda yali wazo. Kompanda yali wazo. Hawa kompanda. Kompanda yali wana kompanda ni ngori. Kwa tukeo. Kompanda. Hata yali wazo nini amo izhar. Al-izhar. Ndio kwa nani mejo na la mejo. Izhar, al-izhar. Kompanda. Okay. Al-izhar itu bermakna hamzatul wasl, lam ta'rif, hamzatul qata', wawu sakin, harfu fathah, aliful madiyah, ra'u dhamma. Huko mani oyo na tafsiri yako, walosetu doko kompanye injao. Wande hadi aliboso. Ese mahali. Madeni yango al